Tsoom phooj ywg na, hnub no ces peb yuav cais lub pas no, peb tuam lub pas no saib puas tau na. Saib sawv daws caum peb saib saib peb puas ua tau li cas na. Zaum no ces tshuav peb rau leej, tshuav peb rau leej peb ua saib puas tau lub pas no. Vim tias lub pas no nws kuj muaj ntses heev, nyob hauv lub qab zeb no ntses coob heev. Ces peb ua saib puas tau li cas na, sawv daws caum na, caum peb saib saib na. Ib zaug no ces ua li no ces yuav muab npa pua na, yuav muab npa pua ces yuav tuam dej taug cov xyoob no los mus na. Tsoom phooj ywg sawv daws caum peb saib saib peb ua tau zoo li cas na. Sawv daws caum peb saib saib peb yuav cais tau li cas na. Zaum no ces yuav tuam dej taug cov xyoob no, muab npa pua ces taug dej taug cov xyoob no los puag nram no na. Los puag nram no ces qhov no puag nrad ces yog peb cais tau tus ces peb tau khaws leev khaws ntses xwb ntag na. Saib na, zaum no ces peb ua twb yuav tau na. Twb yuav tau ces ib pliag haib peb ua haib zoo li cas na tsoom phooj ywg na. Sawv daws peb saib saib na, saib peb yuav ua tau li cas na, sawv daws caum na. Ces npab daus muab npa pua lawm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws caum peb na, kom saib peb yuav ua zoo li cas na. Es yuav muab daim no tuaj pem os. Saib saib na, yuav ua dej yuav ntws li cas ua na tsoom phooj ywg. Sawv daws caum saib peb ua saib zoo li cas na. Ntshe yuav pab yog ntug os. Saib peb ua saib yuav ua tau zoo li cas na. Tab sis no tshaj plaws lawm, no kawg ces peb cuam tub tawg loj tshaj plaws no xwb. Sawv daws caum saib saib peb yuav ua li cas ua na. Li loj li loj xwb tej ces ua saib yuav ua li cas na. Lub pas no ces muaj ntses coob heev ces peb kuj mob mob siab thiab ces peb thiaj li ua thiab na. Lub pas no sab tim lub pob zeb tid ces nws muaj lub qhov zeb tshwm plaws sab tod ces ntses nyob coob tshaj hauv na. Ntses nyob coob phem hauv ces peb mob mob siab ces peb thiaj ua cuaj kaum los peb ua saib puas tau na, puas tau li cas ua na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws caum saib peb saib. Txawm poob dej. Caum saib peb ua saib yuav ua li cas ua na, cov phooj ywg na. Peb ua ces ho txawm tawg plab lawm thiab na, ces ho txawm tsis laib thiab na, ho txawm kho dua thiab cov phooj ywg na. Ho txawm kho ho ntev tus ntoo txav lawm, tsis tau na. Sawv daws caum saib na. Peb cais ntses ces peb cais tau no na, tab sis muab rau lub hnab tsis pom zoo na. Cov tej tus loj tshaj na lawm. Haib tas tas li na, tab sis no tshaj plaws li. No tshaj plaws li peb los ntes taws no xwb na. Rau raws cub tawg ntes xwb na. Peb tuam li no na, ces no ces peb tso me ntsis tshuaj hauv no, ces peb twb pas li tob tob ces peb ntes tsis tau huv na, ntes tsis tau tag tias thaj txim tshuav tshuav tab sis tob dhau vos xwb ces tsis tau li na. Nro nro ces tsis tawm ces ntes tsis laib na, tawm tus twg ces ntes tau tus ntawd xwb, li ntawd xwb na. Dej loj tshaj tab sis peb tuam kiag los lawm ntag na. Loj kawg nkaus. Peb kwv tij mus ntaus ntses los, mus cais ntses los. Tau ntses ntau kawg li na, saum phooj ywg sawv daws.